Oh! Regardez qui c'est! Est-ce que vous savez qui c'est? C'est un tatou! Les tatous vivent dans la savane ou dans la forêt. Et ça, c'est un bébé kangourou. Seulement 4 mois. Oh, bonjour, bonjour. Tous les singes sont très calmes et adorent la compagnie humaine. C'était trop mignon. Fait intéressant à propos des lémuriens. Leur queue est plus longue que leur corps. Je ne savais pas que ça allait arriver. Ce sont des servals. Ils sont très mignons, mais pas du tout dociles. Mais ils aiment aussi beaucoup jouer comme des chats domestiques. Et qui est celui-là, là-bas? C'est une girafe. Oh, bonjour! La girafe n'est pas un animal docile. C'est un animal sauvage. Alors, il faut faire très attention quand on est en contact avec. Bien, il est temps pour nous de partir. Next video. Bonjour. Le professeur a dit qu'aujourd'hui, on allait faire comme une sorte d'expérience. Ouais, qu'est-ce qu'on va faire? Je sais pas. Oh, professeur, qu'est-ce qui s'est passé? Oh, professeur, il est fermé. Ouais. Il est bloqué. Tu dois trouver toutes les clés. Ok. Les gars, regardez, regardez, regardez ça! Je pense que la clé est à l'intérieur. Ouais, popons-les. Pas de clé à l'intérieur. 1, 2, 3. Pas de clé ici. 3, 2, 1. Regarde. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Oh, regarde, clé. On a trouvé 2 clés supplémentaires. Ne vous inquiétez pas, professeur. On va tomber les autres. Je pense que c'est là-dedans. Je pense qu'il faut rentrer. C'est pas facile. Oh, j'arrive pas à la trouver. C'est un gros bain de slime. Oh, j'ai trouvé une clé. Ouais. Plus qu'une à trouver. On va la trouver, vous inquiétez pas.
Hé les gars, est-ce que c'est ça que vous cherchez? Vous devez m'avoir. Ça va être un combat de slime. Allez, allez. Ouais. Vous êtes libre. Attendez, qu'est-ce qu'il y a sur votre nez? Ouais. Slime? Comme ce qu'on a? Professeur, c'était vous. Ouais, c'est moi, ouais. Qu'est-ce que c'était tout ça? Ouais. C'était le jour du challenge à l'école. Pour la construction d'équipe. Et vous les gars, vous êtes la meilleure équipe. Bonjour, professeur. Aujourd'hui est une nouvelle leçon. Science. Qui veut aller au tableau? Oh, Nastia. Allez, Moi? qu'est-ce que tu connais de la science? Non, rien. Oh, on va faire une expérience. On utilise de la neige sèche et du savon pour les bulles. Est-ce que tu as aimé? Oui, j'en veux plus. Ok, le prochain est le sable magique. Mets-le dans l'eau. C'est sec. Quoi? Sec. Rose. Violet. Vert. Bleu. Orange. Waouh, magique. Maintenant, tes devoirs. Prépare tes expériences et montre-les à l'école demain. Bye. On se voit demain. Bye! Papa, est-ce que tu peux m'aider avec mon expérience scientifique? Ok. Celui-là, c'est une bonne idée. Waouh! Oh, waouh! Merci, papa. Je dois collecter les accessoires. Le jour suivant, Bonjour, professeur. Je suis prête. Le premier est un bâton à énergie. Regardez. Génial! Le deuxième est en couleur. On doit attendre un peu. Ok. Prêt.
des ballons. Waouh. Oh! Est-ce que tu as aimé? Yeah! Des verres en papier. Ajoutez de l'eau s'il vous plaît. Ok. Êtes-vous prêts pour l'expérience un peu folle? Yeah! Allons dehors. Oh! Ajoutez ça dans la bouteille. Hmm. 1, 2, Quoi? 3. Oh! Ho, ho, ho! Wow! Le deuxième. Ok. Oh! Ha ha! J'aime la science. Bye bye les gars. Bye! Next video. You! Alors on a uniquement un jour à Londres. Papa, allons là-bas. C'est pour les enfants. Allons là-bas. Hein? Non. Là. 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 On a besoin d'un compromis. Allons ici et là-bas. Mais je choisis d'abord. Ok. Oh! Lama. Bonjour. Bonjour! Du lait frais. Partez. Oh, papa, allons-y. Oh! Non, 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 non! Ah. Le temps est écoulé. C'est mon tour. Oh, ok. Oh.
Eh bien, bonjour ici. Oh, trop mignon. Oh, temps écoulé. C'est mon tour. Hmm, hmm. Hmm. Ton temps est écoulé, mais c'était bien. À mon tour. Ah. Wow. Ouais. Chut. Temps écoulé, papa. Hein? Mon tour. Hmm. Oh, j'ai eu l'idée. On va visiter nos amis. Ouais, quelle bonne idée. Nastia! Nastia! Ouais! Viens avec moi, je vais te montrer ma chambre. Ouais. C'est mon lit. C'est mon chien, Gucci. Mon chien. Allons dehors. Allons-y. Celui-là, c'est les lumières de nuit. Allons-y. Allons-y. Oh, c'est la décoration des toilettes. Et il y a un jeu d'arcade. Et devine quoi? Il y a des bonbons à l'intérieur. Bon, allez. Oh, wow, c'est trop cool. Très acide. Oh, j'aime beaucoup quand c'est acide. C'est un de mes préférés. C'est ma partie préférée de la maison. Il y a un petit chat. Oh, tellement mignon. J'ai aussi des jouets surprises. Oh, viens. Voilà. Est-ce que tu veux ouvrir celui-là? Ouais. Ok. Nastia, c'est l'heure d'y aller. J'arrive. Allons-y. Bye bye. C'était une très bonne journée à Londres. Ouais! On rentre à la maison! Allons-y. Next video. Ah, quelle bonne journée aujourd'hui. Bonjour. Ah, de l'air frais. Ah. Aïe! Grrr.
Nastya, garde la porte fermée, car il y a beaucoup d'insectes en été. Ah. Ok, allons à la piscine. Je connais une règle de sécurité ici. Utilisez de la crème solaire. Tu dois utiliser de la crème solaire, mais pas trop. Oh! Stop! Stop! Hmm? Tu ne peux pas boire de l'eau de la piscine. Oh, une règle? Hum, hum. Nastya, allons faire un tour. Ok. Oi! Papa! C'est mieux de porter des chaussures. Hum, hum. Des pains! Il fait trop chaud. J'ai oublié une règle importante. Les chapeaux. Allons acheter des chapeaux là-bas. Hum, hum. Je suis un citron. Mhm. Mhm. Ah. Oh, cool. Hum. Non, pas rose. Peut-être ce chapeau? Hum. Cool. Mes yeux font mal. Nastya, prends soin de tes yeux. Porte des lunettes de soleil. Car... Oh, je me sens mal. Trop chaud. Oh, on a besoin d'une ombre. En été, il est très important de rester au soleil pendant une courte période, car le soleil peut être très dangereux. Le corps peut surchauffer et une insolation peut survenir. C'est très important de boire beaucoup d'eau en été. Lorsqu'une personne est au chaud pendant une longue période, elle perd beaucoup d'eau. Cela peut entraîner une déshydratation. Vous devez rétablir l'équilibre hydrique. Prends soin de toi. Bon été!